Mvuhˇ nyi loꞈ la paˇ neˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui haw loꞈ k'oˍ g'awˆ leh, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hpawˇ k'ai ve yoˬ. Taˇ hkeuˇ lonˉ gaˬ-oˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh maˇ laˬ sheˍ. Oˇ htaˇ mvuhˇ haw lonˉ laˬ leh g'uiˬ baˇ uiˍ jaˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui shehˆ awˇ laˉ hk'e vuiˇ kuiˬ lo Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'oˆ juˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh kawˆ piˇ jaˇ. Haw loꞈ k'oˍ paˇ shaˍ neˇ la k'o, shaˍ kawˆ piˇ jaˇ. Taˇ kawˆ. Ngaˬ aw. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw g'awˬ taˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui ceh tiˉ yawˇ hui k'ai chehˇ ve awˬ ti lo gaˬ-e sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ hpeuꞈ maˍ piˇ htawˇ, chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ awˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi k'ai sheˍ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi, miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yoˇhanˬ ve Liꞈ hpu daw hk'aw ve yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Nyi k'ai chehˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve anˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi k'ai. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ha yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ca nyi laꞈ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ha teˇ taw. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ yoˬ-aw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi-a veuˬ.